Mardayanti. Di sini saya akan menjelaskan sedikit tentang batuk. Nah, mungkin dari kalian sudah tahu apa itu batuk kan? Apa sih itu batuk? Nah, batuk itu merupakan gejala bukan penyakit. Nah, apa sih yang menyebabkan terjadinya batuk? Penyebab dari batuk tersebut ada dua, yaitu penyebab umumnya yaitu karena infeksi virus, dan penyebab lainnya bisa karena alergi ataupun karena efek samping dari penggunaan obat. Nah, jika terjadi batuk, apa sih cara pengobatan yang tepat untuk penyakit batuk? Penyakit batuk tidak perlu diobati dengan obat antibiotik, karena penyakit batuk umumnya disebabkan oleh virus bukan bakteri. Pada saat terjadi batuk yang disertai dengan dahak, diupayakan banyak mengonsumsi air putih. Sehingga jika kita mengonsumsi air putih yang banyak, akan dapat mengencerkan dahak sehingga tenggorokan akan menjadi lega. Nah, pada saat terjadi batuk, diupayakan mengonsumsi obat batuk yang terbuat dari bahan-bahan alamiah yang tidak akan menimbulkan efek samping. Dan satu-satunya obat batuk yang terbuat dari bahan alami yang berkhasiat yang diolah secara modern, yaitu OB herbal. Nah, OB herbal ini digunakan untuk meredakan batuk dan menghangatkan tenggorokan. Karena OB herbal ini bekerja dengan mengencerkan dahak dan mampu mengeluarkan dahak sehingga dapat melegakan nafas. OB herbal ini sendiri mengandung bahan alamiah yang berkhasiat seperti jahe, daun mint, herbal kimik, kencur, dan disertai madu. Dan OB herbal ini mengandung bahan-bahan alamiah berkhasiat lainnya yang dapat melegakan batuk. OB herbal ini dapat dikonsumsi untuk orang dewasa maupun anak-anak. Untuk orang dewasa, diminum 3 kali sehari 1 sendok makan setelah makan. Dan untuk anak-anak, diminum 3 kali sehari setengah sendok makan setelah makan. Dan membahas tentang efek samping obat, OB herbal ini tidak mengandung efek samping karena OB herbal ini terbuat dari bahan-bahan alamiah yang berkhasiat yang diolah secara modern, tidak akan menimbulkan efek samping obat. Sekian informasi yang dapat saya sampaikan, dan semoga informasi yang saya sampaikan tadi dapat bermanfaat bagi kalian semua. Sampai jumpa.